Nyoe na aneuk muda nyang na game dalam ka jeuet li nyan, bèk peupungo-pungo droe, pungo biet-biet droe. Ramé ka igob pungo gara-gara game nyan. Nyang peunteng nunggu udép lam donya nyoe tanyoe bèk sia-sia. Bèk abéh umu lé geutanyoe bak tanonton bola. Bèk abéh umu uroe ngon malam ngon game. Nyoe seudeh that udép. Hana ureueng paleng ilhab dalam donya nyoe nyang óh watèe sakét ulèe meu'en game. Nyang berarti ka abéh pungo, ka abéh lé na. Hai ka udép ngon gamba ureueng pane lom. Nak meutanonton Tom and Jerry na lucu bacut. Pulsa hana habéh. Nyoe na aneuk muda nyang na game dalam ka jeuet li nyan, bèk peupungo-pungo droe, pungo biet-biet droe. Ramé ka igob pungo gara-gara game nyan. Meu'en game jeuet. Tapi bèk sampai tinggai seumayang. Nyoe uroe nyoe kan aneuk miet ngon meu'en game, peue game na ni. Peue na game prang-prang lagèe nyoe, peue na? Peue kheun pap leumo? PUBG, PUBG. Ha, pap leumo nyang mangat takheun. Nyang mudah jiba takheun, peue game, game pap leumo. Na ureueng imeu'en game nyan, iteubiet seupôt baroe, iwoe seupôt lusa. Trok u rumoh ka teuglon tenda, mai maté nyoe teungku. Nyan ban lalè teungku bai meu'en game nyan. Nyan khusus ciptaan kafé untuk dipancu dan kafé han item. Dan brôk akai tanyoe ngon game nyan. Kon han jeuet, teungku jeuet. Teutapi meukaleueng ngon ayat Allah Taala beuki lé. Lom ka lôn jak tham keuseunangan ureueng droeneuh. Lam Quran, "Wal asri innal insana lafi khusri." Nyoe teungku aturan. Bèk talawan ayat geutanyoe. Bèk até tapeubeutôi droe geutanyoe kan. Quran, Quran talawan nyan brôk that geutanyoe. Ubena ulama salah mandum, sabab meunentang ngon pikeran geutanyoe. Sang-sang ulama nyan geubri peundapat keu geutanyoe galak-galak pribadi geuh. Sang-sang na gaji geuh. Nyan uroe malam bak geuduek geuseumiké kiban cara geupeuseulamat umat Nabi Muhammad. Bèk jak peugah ulama nyoe hana geuseumiké. Óh watèe hana geupeugah sapeue, ikheun ulama geuduek keudroe. Watèe ka geupeugah, iteunak mama geuh lé teungku nyan. Mantong serba salah tu. Tetapi yang namanya ulama masih bisa tersenyum karena watawasau bis haq, watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Mereka paham. Ureueng awam lah yang menyalahkan keputusan ulama. Tetapi yang geupeugah nyan wal asri, demi masa, artinya dari masa ke masa. Manusia nyoe memang penuh dengan kehancuran geupeugah lé Allah. Wal asri, dari jameun ke jameun, dari masa awai-awai, manusia yang tinggai dalam dunia nyoe khusrin, rugoe. Makna rugoe nyang geumaksud lé Allah adalah rugoe hana faedah, uroe kiamat tamong nuraka. Nyoe rugoe, rugoe Allah. Rugoe nyang geumaksud lé Allah. Kon rugoe meukat, kon rugoe nyoe, rugoe jih. Rugoe masa geujok. Geutanyoe umu 63 thon geuh. Ngon umu 63 thon nyan inan dumpu-dumpu jiboh. Tajak u blang ngon umu 63 thon nyan. Tamita jeulamé ngon umu 63 thon nyan. Tatamong salon ngon umu 30 thon nyan. Tamita dara barô ngon umu 63 thon nyan. Tamita peunuwoe ngon umu 63 thon nyan. Muda tanyoe ngon umu 63 thon nyan. Manyak tanyoe ngon umu 63 thon nyan. Sakét ngon umu nyan. Sehat ngon umu nyan. Tajak beurangkaho ngon umu nyan. Maté teungku umu 63 thon nyan hai tuho tajok. Keucuali geutanyoe tatu'oh lagèe nyang ka geupeugah lé Allah. Nyang ka jeuet payah tajak beuet. Deungon umu 63 thon, nyan Allah Taala ka lheueh geupeuteuntèe deungon umu 63 thon nyan. Geutanyoe na jatah seunang dalam dunia nyoe. Na susah, na dumpeue-dumpeue bak 63 thon nyan. Ngon umu 63 thon, meunyoe beutôi tapeuguna teungku. Walaupun tanyoe udép bak akhir zaman.